Hola, los invito a mi canal. Hay que echar cola blanca, cola fría, cola blanca, escolar. Le echamos en un pocillito, un poquito, así de poquitito, así, o si no más, la cantidad que usted quiera. La cantidad de pegamento es la cantidad del slime. Y después revuelves harto rato, lo dejas sin 3 o 2 días y el slime ya va a quedar listo. Y aquí termina mi vídeo. Hasta luego. Aquí termina mi vídeo. Recuerden, hagan esto. Es súper fácil.